Aré fer arekkán hóbor uwá, zibá niki Federate Council, UNFC, Pong loiyóre dase zibá Ilakeng tará dase uggúa thairensar dase ziín Amiyósa Gonsong ókkol asé hár zator eriya. Te MCN or bútore gólibolla Aung San Suu Kyi ye zibá uggúa hezbeta diyé, íbar bútore góliyóre dase añára hondilla hásil gorí faijjum de siyasot loiyóre añárar hók, en hoiyóre báfedde manúic íine hár uggúa thairensattu, hár uggúa decóittar koumottú taráttu dase bagi ókkolóre dase strong goríyóre ki gorí aijjé, banai aijjé. Hítararé mara diyóre, itará aijjé yó ki goijjé uwá, boiçók uggúa ki boiccé. Zibá niki dase KN Amiyósa Thudore party asé, KNPP eriya, Keyingor. Íti usung óiyore baade dase endilla Ceng thairensar zibá niki KNFA asé, íba loiyóre yó baade dase SSP loi yó, endilla dase sairgúa fañssúa bagi ókkol dase eçe Mogó giyé de dehá zar uwá. Mogé yó dase giyé de eçe bútore gólile dase hondilla óibo de. Yar agottú dase, 2017 August macor mazé dase SSP dase niyeli gil goi, uggúa duwá yó dase gólil goi MCN or bútore, uggúa niyelire ar itará yó hoódde ibár mazé faida no óibo, héen hoiyóre dase aró duwá tinnúa party niyeli gil goi. Aijja dase Keyingor dase, uggúa zimmadare, zibá niki dúdiya ukkóta dase KNPP r uore asé, íte dase zimmadari loiyóre UNFC hoiyóre uggúa dase ki goijjé uwá, boiçók boiccé. Ibá añára dase hon surot loiyóre dase dialogue gorí faijjum de, hókumot loiyóre baade dase hókumotor MCN or Ilakeng íbar bútore góliyóre hondilla cánti faiyum de, te tará uggúa dase tackara mocarat boiccé uwá. Ítara hondilla gorí boiccé, baade dase ítara bagiré dóro gorí, strong gorí, fura koum loti, fura siyasot dare, baade aiyóre dase mitingot boiccé de. Yá añára Rohingyar gune ki gorér, zibá niki añárattú dase átiyar doijja tonzim asé, ARSA, híbare strong no gorí, híbare dase duniyar gune dase beggúne mili zuliyóre híbare hótom gorí di, añára nainga añára dase siyasot loiyóre Bormattú dase añára ki loiyum de, holomor gutá mariyóre dase añárar dase right, añára dase añárar hók añára loiyum de. Eén hoddin bicí golloti no óibo né? Onorá elóm foijjé de manúic bicí bicí dase onoráttu dhigiri asé. Iín saiyóre ibirot hásil goró na. Aijja aré fettú dase ki hoór, itará dase sair fañs party, arómmottú dase Keyingor, attu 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 muiye dase usung goríyore kiyólla boiçók boiccé. MCN goillé añárálla ki faida óibo de, MCN or bútore Bormar zodi Suu Kyi r tarár hotár bútore góliyore añáráre itará ki fura hók dibo de, náki no dibo de, age itará tockara goittó boiccé de uwá. Iíne dase barbar boiyé, boiyóre dase endilla ekkán notija, hoggúa party, hoggúa dase nosoli koumor siyasotdar ókkol aiyé, aiyóre baade dase átiyaror party ye ziyán hoó, itará yó dase yían hoó, yían hoilé montor dase Bormaye kobul goró yá no. Te no de yíanolla buli dase itará ek party, ek party, héçe bútottu dase itará hoilla dialogue gorí zane soó na. Eggúa yó dase hálas añára MCN or bútore góllile yían hoiyóre mani zagói, te areggúa yó rastar eddókottu mare añára MCN ore no mani. Zendilla Bormaye kélar, héndilla koum íine dase, Bormar faári elaka koum íine dase, dialogue goríyore Bormar loiyóre kélai zaner. Añára Rohingya gune dase bekufai gorí de 24 gónta añára siyasotdar ziín asé, zibá uggúa dase átiyaror tonzim uiththé, híbare hótom goríyore baade hoó de añára holom loiyóre ki goijjum de, añárar hók loiyum de. Keéngorí loiba de báiyain? Dialogue hoó de hók loite endilla uggúa sistem tábor óiya duniyair mazé. Aijja dase boiccé de no dehór, eçe dase Mogó zaiyóre issá loi óiba. Mogór dase zaiyóre issá loi de kiyólla hoilé, eçe tuáñra dase iínor hákikot ki, eçe bútore dase ki asé de, ki goillé MCN ot góliyóre dase ite añáráre hók dibo hoó de hotá yíanor mazé, Mogó zaiyóre dase, Mogór dase Reka Amiyósa Kounsittu dase, ANC ttu dase, Uto Joye dase zaiyóre ki goijjé óiba, party íbar fúañti zaiyóre boiccé goi. Hítar izzot asé, hítarar Mogor. Kiyólla hoilé, hítara dase, Mog bagi zibá asé, híbare dase nizor hoillar bútoror ekkán tukura maniyóre, mumika zaiyóre siyasot adde nengeri gorér goi de uwá. Te añárar gune hótom goró, uiththé de tonzim íbare, baade dase añára dialogue goríyore dase añára ki loiyum, hók loiyum. Ó báiyain, endilla no fare, tuáñra gom gorí soó, fottí din hóbor lamer. Bormar mazé dase bagir fúntu ziín niki siyasot goróiya asé, híin uitaráttu aró hótara, uitará átiyar mariyóre dase Bormar hókumot military marer de né, itará dase zubane maroiye, uitaráttu aró tes, uitará ekkán hoilé itará tinnán mumikká aró uzaiyóre aní de, iínoré hoó de siyasotdar. Onorá dóilla híin bekufai gorér de, hoó no za, zedún niki Yurop Amerika góliye eçe dase kessú gom ó asé, lekin becbák añárar siyasotdar ókkol dehá zar de, inkilab hótom gorón. Inkilab hótom gorí ham gorí faitto buli, aijja iíne ki endilla boiyóre miting no goittó mor báiyain? Keyingor bútore iyó dase, aijja dase 10 20 30 part óiyore dase boi táikke uwá. Simbura zibá asé, íte dase hókumot loiyóre dase, eçe bútore góliyóre dase, dialogue goré. Dialogue goré de eçe dase ki hoó de? Baade dase añárar hók, añárar gure dase, alok dase, di féla foribó. Hókumote no dibo de hoi fare. Lekin ekzonore gola diye eçe, íte hókumolla ki gorér? Rastattú góilte bisáiyoré dase mari di félar. Hédinna KM Prenor mazé dase gólaiyóre, entú dase cántir dawot diyóre, baade dase kessú yó kobul goijjé, kobul gorí baade dase, ítara dase militari yó dase, ítara cántit óiye dé hoiyóre dase, uggúa operation lóica goillé, goillé montor dase ar hodúne dase mariyóre ki gorí di félaiyé, fúrai di félaiyé. Ítarare hoódde, ítara ibá mailló ká? Ei ítara hoódde tuáñra dase ham, cántir boiçók hoiyóre tuáñra eçe militari gólai ká dila, eçe dase endilla endilla zulum goijjé, héen hoiyóre KM or dase ziín niki dialogue dóre siyasot ola asé, ítara dase ulda haré militari re dase fásai félaiyé. Te añárar gune endilla no, militarir foikké óiyore, militari re dase ICC no loizo, ítarare dase, ítara dase honó action lowa no foribó, baade dase agottú manúic góla diya foredde, asé de ínoré dase ki gorí félok, gólai gólai ore dase mari félok. Te iín niki añárar siyasotdaror ham, hé? Átiyar dóriyoré dase ki loi no fare, hók loi no fare, baade dase naingeri ara lowa fore, naingeri ara loi faitto buli, aijja Bormai adde, Borma koume adde militari, NLD r government e, ziín niki kélar, Thondeng elakar bagi ókkol loiyóre, te ítara yó dase borabor, hítarattú aró dui gunna goríyore kélar uá. Kessú yó hoódde mani, ar kessú yó hoódde no mani. Te héçe bútore 10, 20, 30 firka boniyóre, óde óde dase Bormar militari adde NLD r hókumot ibá báñgi felaibálla, te zar hók te loiyóre, zar prenere dase te koubain ócok goríbálla, tará ekkán dase sistem loiyóre dialogue gorédde. Añárar gune de no, sibi sabi dóriyoré Rohingya koum ínoré dase, Bormar militarir hátot diyóre, rait din dase mokadde, Bormar áta úra baiyóre, Bormar militarir áta úra baiyóre, baade dase ítara naingeri ara, Europe, America, endilla dase foreign country ókkolor mazé dase faillile duñra duñri gorí, ham óibo, tuáñralla ham gorír. Héen hoi, héen hoiyóre dase etodine tolat féla diyó, aijjó e bekufaigan meherbani gorí, ó mor siyasotdar, mor murubbi ókkol no goijjó, aijja só, Keying adde, fura dase zedún niki Cengor bagi asé, tendilla dase Kecingor bagi asé, ítara hon sistem loiyóre tará siyasotdar ókkole dase dialogue gorédde, ítarattú óile homaz kon cíkiyóre dase Rohingya koumoré faida gorí fare só na. Tó Bangla News 24 or mazé ekkán headline uththé, nai dase razi óiye ijazot diyan hoór safe zone kaim goríbolla Rohingya ókkolor eriya. Rohingya ókkololla safe zone kaim goríbolla buli Cina razi óiye hoódde ekkán hóbor uçí aiccé. Bormar bútore ekkán Rohingya ókkololla safe zone, zennán niki United Nation e zennán hoór, yíanor mazé Cinaye dase, zennán Bangladece proposal diye eriya, yían dase Cinaye razi óiye hoódde ekkán headline uçí aiccé dahá zar. Ar dase ki buli hoó, Prime Minister Sheikh Hasinaye zennán niki UN section or mazé dase demand goijjíl, Rohingya ókkololla ekkán safe zone dase gorá za, Arkanor bútore eriya, Bormar bútore Rohingya ókkolor dase safe zone ekkán kaim gorá za, yían dase yar hoddin agottún dase Bangladecor Foreign Minister e hotá yían hoiyé, Bormar bútore ekkán Rohingya ókkololla safe zone gorá za hoódde cis yían dase Cina adde Indiaye monitoring goríbo, ar dase oinno oinno ASEAN dec ókkolor mani matahator mazé eriya, ASEAN decor matahator mazé safe zone zennán niki Bangladece proposal diye, cis yían dase ehón dase Cinaye dase razi robbot óiye hoódde cis yían dase hoi aiccé. Étolla Cina dase báfedde ki ítara hámaka Europe, Europe odde America mili gólibo de yían zetó dehé, ar íte hoódde añí agottú góli zale goi, ar ítara góli no faribó. Yían dase íte dábbari mari ar íte góli do sadde, íte gólile mottón ekkán cis asé de ki, íte gólile mottón ekkán giya asé de, mani íte zini project asé, tejarot asé, ín bekkún íte under control ot ói zaiboi. Safe zone dase eçe gom manúic no foille ó dase betela ba. De Rawanda Mawanda mazé ó de zini niki safe zone góllil, ítara ó de koum ínor maiyafuaindóre rape goijjé, ikká goijjé, zulum goijjé. No buzó? Yá ó dase mamela endilla ói zaiboi de diya. Ar dase yián zodi Bormale zodi proposal gorí aró zodi Bormar bútore átiyar party ókkol, Bormar bútore átiyar party ókkol asé, en hoi aró dase átiyar dóijje de party ókkol asé de en hoódde óile mani Cinar de mili aró dase safe zone banai aró ene góli aró dase mani army military ókkol gólai di aró dase átiyar party de furaibolla endilla ekkán plan óit fare. Cina, India nigaranir mazé óibo ar ASEAN country dec ókkolor iya. ASEAN country ókkolor nigaranir mazé óibo safe zone zone no hoóri bariya. Bangladecottún dase zeddúr fare eddúr, mani ódde itarare dase izzote sáte manúic inore dase safety loi manúic inore gólaibolla ekkán rasta nelai dibo. Taile dase Cinar de ASEAN country ókkole dase monitoring goribo mamela iyanot, safe zone iyanot. Taile dase ehón Bangladece dase mamela iyanor mazé already dase mani ASEAN dec ókkol loi dase iyanor babote discussion ókkol gorer en hoór. Mani Rohingya ókkololla ekkán mani zone, mani safe safe zone banaibálla riya. Tói dase Bangladece bóle ehón dase already dase ítara loi hotábattá soler ASEAN dec ókkol loi riya. Yíanor mazé. Tóile dase Bangladece hoódde de tinnán pointor uore dase ítara dase mani safe zone or babote yían hotá hoódde riya. Safe zone dase ze manúic niki Rohingya ókkol asé ítara dase izzotor sáte mani dignify gorí aró dase iya gorá foribó, mani repatriation no goríbo, repatriation or mazé cíciyan goríbo.